Armsad kodanikud! Demokraatia ja vabadusega on ilmselt täpselt samamoodi, et küsitakse, mis on vabadus, mis on demokraatia. Üks vastab ühtemoodi, teine vastab teistmoodi. Vaieldakse, tulemuseni ei jõuta. Ma arvan, et vabaduse puhul, nii nagu ka demokraatia puhul, meie ei pea mitte küsima, mis see on, vaid pigem tuleks küsida, milleks vabadus, milleks demokraatia. Kust saada vastus? 20 aastat ja rohkem tagasi vastuse saamiseks pöörati pilgud itta. Nüüd pööratakse pilgud läände. Eestlaste ja eestimaalastena peaksime pöörama pilgud eneste sisse, lähtuma oma esivanemate õpetustest ja oma esivanemate töödest. Pöörame pilgud meie esivanemate saavutatule. 19. sajandi alguses rahvas või võib-olla oleks täpsem öelda rahvad, kes elutsesid Eesti ja Liivimaa kubermangus ja võib-olla ka mujal Tsaari Venemaal siin samas lähedal, ei saa öelda, et oli tegemist nüüd eestlastega, noh, oli tegemist kindlasti eestimaastega, aga ei saa öelda, et oli tegemist nüüd ühtse Eesti rahvaga. Demokraatia puhul öeldakse, et see on rahva võim, järelikult selleks, et üldse oleks olemas demokraatia, et selle demokraatiaga saaks ja peaks midagi ette võtma, selleks peab olema rahvas. Mitte igasugune rahvamass, mitte igasugune inimkooslus, seltskond, kes kokku tuleb, ei ole ju kindlasti mitte rahvas. Ka ei olnud 19. sajandi alguses olemas Eesti rahvast, nii nagu me mõistame Eesti rahvast või eestlasi tänapäeval. Tsaar andis oma ukaasiga Eestimaal ja Liivimaal elavatele talupoegadele, nende perekondadele isikliku vabaduse 19. sajandi alguses. See on täpselt nii, nagu vanemate soovist, tegevusest ja Jumala tahtest, õnnistusest sünnib siia maailma laps, kellele antakse õigus elule. Aga selleks, et elada, tuleb sellel lapsel esimesest eluhetkest võtta kohustus. Kohustus hingata, seejärel kohustus areneda, õppida, teha endast miski, töötada, saada väärikaks ühiskonna liikmeks, väärikaks riigikodanikuks ja tõesti riigikodanikuks, mitte lihtsalt maksumaksjaks või elanikuks. Kasvatada üles järgnev põlvkond, uusi väärikaid ühiskonna liikmeid, riigikodanike, tagada elu jätkuvus, tagada elu säilimine ja elu areng, anda teatepulk edasi, et siis väärikalt ise siit ilmast lahkuda, et teised väärikad järeltulijad seda tööd ja elu edasi viiksid. Nii ka Eestimaal ja Liivimaal elavad talupojad pidid selle vabaduse realiseerimiseks võtma enestele kohustused. Ei olnud ju olemas ühtset keelt rääkivat Eesti rahvast, ühtset ideoloogiat, isegi mitte ühtset geneetikat. Aga nagu täna teame ja nagu välja tuli, oli järelikult olemas ühtne tahe. Ühtne tahe midagi selle vabadusega ette võtta, kujundada ennast rahvaks ja lõppkokkuvõttes luua endale selle rahva ja rahvuse püsimiseks vajalik suur ühistu, mida me kutsume riigiks. Aga enne seda oli tarvis teha väiksemaid ühistegevusi, luua väiksemaid ühistuid. Saar andis õiguse talupojal olla vaba, osta endale talu, olla selle talu päris peremees, nii nagu mõisnik oli oma mõisas päris peremees ja valitses seda mõisa. Talupojal oli tarvis selleks raha,
raha tal ei olnud. Raha oli osadel nendel eestimaalastel, kes võib-olla tõesti ja nende esivanemad pärinesid talurahva hulgast, aga kes olid kolinud linnadesse, olid saanud jõukamaks, no olid kas kaupmehed, olid võib-olla koolmeistrid, apteekrid, keegi oli riigiametis ja nii edasi. Neid oli kogunenud rahalist ressurssi. Seda ressurssi nad kogusid ja paigutasid ühel hetkel, kui see oli võimalik, kui toimus taoline võimas passionaalsuse puhang, kui asutati taolisi ühiskassasid ühiskassadesse, mida ei investeeritud ja ei keerutud kuhugile välismaale, kuskil pörside peal, vaid mis pandi meie oma isamaasse või õigem oleks öelda tulevasse isamaasse. Seal ühiskassas olid ka laenuvõtjad, kaasmaalased, kaaseestimaalased, need vast vabaks saanud talupojad, kes võtsid teiste linnas elavate eestimaalaste hoiustatud vahendid, laenasid ja selle laenu arvelt ostsid jupikaupa talud päriseks. See on Maslow vajaduste püramiid. Keegi ei tee revolutsiooni tühja kõhuga, keegi ei räägi demokraatiast, ammugi ei vii ellu demokraatiatega vabadust tühja kõhuga. Kõigepealt on Maslow vajaduste esimene aste, see, mis meil täna on siin Eestimaal ja mitte ainult meil Eestimaal, päris suures hulgas ja järjest suurenevas hulgas Euroopa Liidus rahuldamata. See on toit, puhas, tervislik, jook, kosutav uni, et öösel ei pea üles tõusma mitu korda ja mõtlema, kas maksud saab makstud, üürid makstud, intressid pangale makstud ja nii edasi. Kas ma mitte oma suure vaevaga saadud omandit ei kaota, kas ei natsionaliseerita erinevate nippidega minu käest. On tarvis Maslow vajaduste esimene aste rahuldada. Seda suutsid meie esivanemad. Ja nad suutsid rohkem kui talu, mis oli nii elukoht kui töökoht, aga ta oli ka tootmisvahend. Kui sellega toodeti piisavalt ressurssi, no ütleme siis raha, siis loomulikult maksti tagasi võetud laen, aga mindi ühistegevusega ja mindi tootmistegevusega edasi. Talud asutasid mitme peale tootmisühistuid, masinaühistuid, kaubandusühistuid, selleks, et toorhaine tankida esialgu välismaalt, aga siis, et seada sisse Eestis oma tööstused, meenutame siin kas või vendasid puhke, kuidas nemad alustasid lihtsate vahendajatena ja lõpuks tootsid Eesti Vabariigi lõpuaastatel tuuliku turbiine, elektrimootoreid. Eestimaalased, meie esivanemad, said sellega hakkama. Asutati kaubandusühinguid, tootmine võeti enda kätte, kaubandus, see oli kõik enda käes läbi tarbijate ühistute. Ja loomulikult siis tuli juba mängu ka teine ja kolmas aste. Kuuluvusvajadus, kultuurilised vajadused. Ei saanud ju laulupeod algust mitte sellest, et kuskil ida või lääne ees kummardati ja kirjutati mingisugustes MTÜdes mingisuguseid petitsioone ja toetusavaldusi eurokomissionidele, et pai isand, anna äkki raha, me tuleme ja laulame, me ostame endale kuskilt välismaalt mingid rahvariided. See ei olnud ju niimoodi. See oli hoopis teistmoodi. Kõigepealt loodi endale majanduslik alus, saadi peremeesteks. See tähendab seda, saadi oma talude, oma ettevõtete ja lõppkokkuvõttes oma maa päris omanikeks, valitsejateks, valdajateks, seda kõige paremas mõttes. Ja siis tekkis juurde vaba aega, mida enne ei olnud nii palju. Seda vaba aega sisustati ja sisustati, no ütleme siis sellega, mida me täna nimetame kultuuriks. Tuldi kokku kultuuriseltsidesse, kooridesse, ühingutesse, tantsuklubidesse, kuidas iganes neid nimetati, ja tehti ka midagi kultuuriliselt ühist. No näiteks kujunesid välja rahvarõivad, kujunesid välja meie oma Eesti rahva laulud, mida me täna tõsi küll konservina laulupidudel sööme, aga need laulud ju on meie esivanemate laulud, need paraku meie hinges täna enam ei helise, need ei helise meie raadiotes, need ei helise meie kodudes. Meil ei ole üldse midagi oma, mis meil sees heliseks,
mis lubaks öelda, et on üldse olemas täna Eesti rahvas, Eesti kultuur. Tõsi, on olemas veel eesti keel, aga seegi on täis kantseliiti järjest suureneval hulgal. Me peame võtma eeskuju oma esivanematest. Ainult see meie esivanemate tegevus, see, et samm-samm haaval tuldi kokku, kujundati endast midagi kõigepealt üksikisikuna, siis väiksemate ühistute, seltside, kõige lõpuks rahvana ja siis rajati oma riik, mis ei pea olema mitte nii nagu seltsimees Lenin seda defineeris, valitseva klassi instrument alamatelt sunni meetodite abil elumahlade väljapressimiseks, vaid ta peab olema tõesti see, mida meie oma Eesti Vabariigi põhiseadus meie ühiskondlik kokkulepe riigina defineerib, ehk riik on rahva kõige suurem ühistu, rahvas on riigis kõrgem võim. Selle ilmekaks näiteks on vabadussõda, aga kahjuks ka antinäiteks. No me oleme harjunud, et rahvuslikud kangelased võib-olla on Päts ja Laidoner ja nii edasi, aga kes oli vabadussõja tegelik juht? Ma ei taha kellegi liiga teha, ma toon välja võib-olla üks-kaks nime. Vabadussõda oli ka ühistuline ettevõtmine. See ei olnud niimoodi, et kuskilt läänest või idast tulid tankid ja siis tulid mingisugused rahad ja lennukid lendasid ja pommitati ja meie ise ei peagi midagi tegema, ainult raha välja käima, nii nagu täna riigikaitsest räägitakse, vaid näiteks admiral, toonane kapten Pitka. Ta oli ärimees, nii-öelda bursui, nagu võib-olla toona mõni ringkond ütles. Tal oli oma laevaremondi tehas. Seal laevaremondi tehases ta oma enda ja oma ettevõtete rahade eest pani tööle soomusrongide tootmise, pani tööle laevade ümberehitamise sõjalaevastikuks, rajas oma rahadega Kaitseliidu, kutsus meie kaitseväe etteotsa ja maksis palka ülemjuhatajale sõja alguspäevadel, ohvitseridele, sõduritele, sellepärast, et kus tulid need rahad, et sõja alguspäevil maksta sõduritele, ohvitseridele ja kaitseväe juhtkonnale raha, see ei olnud ju jällegi niimoodi, et kuhugile Euroopa Liitu või NATO-sse avaldus kirjutati, näiteks Pitka pidi isiklikult ja oma ettevõtetele võtma laenu kohalikest hoiulaenu ühistutest ja kohalikest eestlaste pankadest. Te kujutage ette, millise riski võtsid need hoiulaenu ühistute juhid või need pangahärrad, kes olid rahvuslikult meelestatud, et anda tagatiseta laenu lootusetuna näivale ettevõtmisele. Ja see ettevõtmine nägi lootusetu. See, et hiljem me võitsime, see on võitjate ajalugu. Tegelik ülesehitus, tegelik sõjapidamine, tegelik sõjarahastamine ja tegelik riigi loomine käis ainult läbi nende rahvaseast sirgunud juhtide, keda ei valitud tänases mõttes demokraatlikul teel, vaid kes tõesti kasvasid kõige demokraatlikumas mõttes välja rahva hulgast ja viisid ellu rahva ainust eesmärki. Rahva ainust demokraatliku eesmärki ja selleks on alles jääda, kestma jääda, areneda. Aga kahjuks on vabadussõda ka antinäide, sellepärast, et oma riigi me lõime ise, me selle sõja võitsime, ise me jõudsime sinnamaani, et üldse oli võimalik sõdida ja riiki looma hakata. Aga nagu Taras Pulba oma pojal ütles, mina su sigitasin, mina suga hävitan, nii oleme ka meie sellega hakkama saanud. Pärast vabadussõda ja õigemini vabadussõja ajal, kellest valiti asutav kogu, nii öelda tänases mõttes demokraatlikus võtmes. Eks ikka nendest tagalääpudest, sellepärast, et tegijad, kes oma elu olid mängu pannud, oma raha olid mängu pannud, nemad olid ju rindel, nemad lõid iseseisvat riiki selleks, et tagalamehed ja tagalanaised saaksid täiesti demokraatlikul teel tulla võimule, valitseda, endale kahmata ja lõppkokkuvõttes riik ära anda. Ja nüüd küsigem ja vastakem enda südames,
Kas teistes Ida-Euroopa riikides oli toona teisiti? Ja nüüd küsigem ja nüüd vastakem oma südames, kas 90-ndate alguses oli Eestis ja Ida-Euroopas midagi teisiti? Kas täna on Eestis, Ida-Euroopas, Euroopa Liidus midagi teisiti? Riik on läinud teist teed. Rahvas peab minema oma teed. Ise oleme oma riigi käest ära andnud. Ise peame ta uuesti rajama. Me peame minema oma teed ja ainus tee on see tee, mis on läbi proovitud, meie esivanemate tee. Tänan tähelepanu eest!